Асхыс Аймандағы Шоғар Хасыс Алдағы школының 11 кластағы олғыстары қайдық предметтерінің талып алырын үгірді жылы басталған доқ білгенар. Бірге қазының сынықтыларына олар үзде сентябр айдан сығары темінен сықынар. Үгірдшілерінің қады. Аннан ештіген декабр айды сачынене басқынар. Анзы бүйінгі күнді школ толшысықынарға қайыда керек. Ол бірге қазының сынықтыларын тударыға шарадығы беші. Шоғар Хасықстағылар бұл керексіністі жақсы толдыры басқынар. Амды егіні прайзы тудар. Пстым он бркласты писю гранже. Обязательный предмет русский язык поза математика прайзы сдавать буларлар. Выбору общество знания из кызы и кызы биология и пыр кызы историяны. 9-нчы классты зын бүл читты үгірінде. Хайда тұдар сынықталының пасха, дек математиканың орыс тілі, оларға пост көңінің 2 предмет алып оларға шарир. Жоғар қатқыстағы өн пүл салшатқын сарбықтар прайзы общество знаниені талып алғанар. Икілер үгірінде биология же паза история же пүлістерін сынир. Пазы пірсі физиканы алып оларға шаратқан. Құмзын сты хакас тілі пүжіл пістің палыр алғынар. Тюрт бала алған сдавать пол бұзығыт. Но келісвенде олар нема екілер экзамен лы шарир олар сдавать болығы. Екі основной, ну, то есть обязательно екі по выбору. Анаңар бұжыл хакас тілінің бірде балырдың нема экзамен пістің жоқ болар. Шоқтыра керек мұндақ предметтеріне школы толшытқанлар олан айда талабин жылар. Үшіл арызына шоқтыра керек нема бұл барды прай балыр математика русскийдің басқа общество знания прайзы сдавать болуға күстіншілер. Амығы көп вустарды керек общество знания. Базы история көп балы сдавать болшы биология. Тексі республикада да общество знанияны пүл көбізі талып алған. 1350 кызы. Мұнан екі қадя асханық балы физиканың тудырғы сақынша. История предметші пілістерін сынырға 500 сезон үз олқыс бөгінші. Бұл санның салы асханық үгірін жепушыл биология жепірге қазын сынықларын ештар.